Caire, le Savile, la fontaine et la structure qui a inspiré cette architecture contemporaine. 今ご覧いただいているのはインスピレーションの元となったカイロのモスクです。その沐浴場でありますが、こうした現代建築の着想の元となったストラクチャーをご覧いただいています。Ce musée comprend une surface totale de 45 000 mètres carrés, dont 5 000 mètres carrés pour les collections permanentes et 700 mètres carrés pour les expos temporaires, ainsi qu'une bibliothèque et un auditorium répartis sur 3 niveaux autour d'un patio. Il renferme une immense collection d'art islamique allant du 7e siècle jusqu'au 19e siècle et issu des différents pays musulmans, de Cordoue à Samarcande. L'exposition de manuscrits, céramiques, métaux, verre, ivoire, pierres précieuses, textiles et bois permet ici d'illustrer toutes les facettes de l'art islamique. この美術館の全表面積は4万5000平米、そのうちの5000平米が小説展に、700平米が企画展に使われます。その他にも図書館、オーディトリウムがあり、中庭を巡って3つの階、3階にわたってそれらが分布されています。そこでは7世紀から19世紀に至るイスラム芸術の巨大なコレクションが収蔵されています。それらのコレクションはコルドバからサマルカンドに至る3つの大陸、ヨーロッパ、アジア、アフリカから来たものです。写本、陶磁器、金属、ガラス、象牙、宝石、布地、本などが展示をされ、イスラム芸術のすべての側面がここに記されます。Je signale que la muséographie est assurée par l'architecte français Villemotte et que autour du musée il y a une sculpture de Serra qui est installée en face du musée sur la corniche. ミュゼオグラフィーを行ったのはフランスの建築家ギルモットであります。そしてこの美術館の正面のところにアルベート・セラの彫刻が置かれています。リチャード・セラです。ごめんなさい、失礼します。Troisième musée qui est en construction, c'est le musée national du Qatar, imaginé par Jean Nouvel, qui se réfère par sa forme à la rose des sables. La rose des sables, formation minérale typique des zones désertiques. Pour l'architecte, c'est le moyen de symboliser l'alliance de la mer et du désert. Les disques sont des dalles en béton armé qui peuvent faire office à la fois de toiture et des murs. Des façades vitrées combleront le vide entre les disques, de quoi alimenter le bâtiment en lumière naturelle. Ce musée dispose de salles pour l'exposition des collections permanentes nationales et des galeries pour des expositions temporaires, sans compter des locaux de service, les restaurants et les cafés et la boutique. Son parcours muséographique abordera 3 thèmes majeurs. Il s'agit de l'histoire naturelle de la péninsule du Qatar, avec la flore et la faune adaptées à cet environnement de sable et de mer, l'histoire sociale et culturelle du Qatar, avec ses traditions et les interactions entre le peuple et le monde naturel. 次の美術館はカタールの国立美術館です。設計をしたのはジャン・ヌーベルで、彼は砂漠のバラからヒントを得てこの建築を考えました。砂漠のバラとは砂漠地帯に典型的な鉱物の形成です。こうしてジャン・ヌーベルは海と砂漠の結びつきを象徴したかったと言っています。これらの円盤状のものですが、実は鉄筋コンクリートのタイルです。屋根と壁の代わりになります。そのタイルの間の隙間を埋めるのはガラス張りのファサードで、そこから自然光を内部に取り込めるようになっています。この美術館には国有のコレクションのための常設展示のための
室と企画展用のギャラリーがあり、その他にもサービス施設、レストラン、カフェ、ブティックがあります。このミューゼオグラフィーの工程には3つの主題なテーマが取り扱われています。まずカタール半島の自然史、すなわち砂と海という環境に適応した動植物です。次いでカタールの社会的な歴史、そして文化的な歴史です。すなわちカタールの伝統、そして国民と、そして自然世界との間に起きた相互作用がそこでは語られます。Nous passons à l'émirat voisin de Qatar et nous irons à Abu Dhabi. Abu Dhabi ambitionne elle aussi de devenir dans quelques années une destination culturelle abritant de prestigieux musées sur l'île Saadiya, située à 500 mètres au large d'Abu Dhabi sur une superficie de 2700 hectares. Citant quelques-uns des projets culturels annoncés ou en cours, le musée du Louvre à Abu Dhabi, construit par Jean Nouvel, qui ouvrira ses portes en 2015, le musée national de Sheikh Zayed, consacré à l'histoire des Émirats et confié à Norman Foster, qui sera inauguré en 2016, le musée d'art moderne ou musée Guggenheim à Abu Dhabi, dont le bâtiment sera construit par Franck Gehry et dont l'achèvement est prévu en 2017, une cité des arts Performance Art Center construit par Zaha Hadid, ainsi qu'un musée maritime construit par Tadao Ando. それではカタールを離れてアブダビに移ります。アブダビもまた野心的な形で数年後を目指して文化的な観光地となろうとしています。アブダビの沖500メートルに浮かぶサーディアット島、これは表面積2700ヘクタールのところですが、サーディアット島を文化地区にしていくつもの名高い美術館をそこに建築しようとしています。今発表された、あるいはすでに現在建築中のそうした文化プロジェクトのいくつかをご紹介したいと思います。ルーブルアブダビ、設計はジャン・ヌーベルで2015年に開館予定です。次がシェイク・ザイード国立博物館。これはアラブ首長国連邦の歴史のための博物館であって、設計はノーマン・フォスター、完成予定2016年です。それからグーゲンハイム・アブダビも予定されています。設計を託されたのはフランク・ゲーリであり、2017年に落成予定です。次いでパフォーミング・アートセンター。これはザハ・ハディドによる設計です。次いで安藤忠雄設計の海洋博物館があります。Vous pouvez remarquer sur cette image de synthèse la configuration de cette île qui comprend plusieurs projets culturels. On voit le musée de Guggenheim, la coupole, le musée du Louvre à Abu Dhabi et la salle de spectacle vivant de Zaha Hadid, ainsi que d'autres musées qui n'apparaissent pas sur cette vue. 今ご覧いただいているのはCD 合成の絵でありますけれども、大体このサディアット島がどういうふうになるかというのがご覧いただけるかと思います。一番手前のところに突き出して見えるのが将来のグーゲンハイム美術館です。そして右手にある丸天井の部分がルーブルアブダビです。また同時にアートパフォーミングセンターも見えます。はっきりとは見えませんけれども、他の美術館もここには存在をします。L'image que vous voyez actuellement, donc, c'est le Louvre à Abu Dhabi. Cependant, le projet du musée du Louvre à Abu Dhabi est actuellement le seul projet aux Émirats arabes unis qui prenne réellement forme, tant au niveau de sa conception que de sa réalisation. L'histoire de ce projet remonte à 2007, quand le gouvernement des Émirats unis s'est tourné vers la France pour la réalisation et le développement d'un musée universel dans le cadre de la création d'un district culturel sur l'île Saadiya à Abu Dhabi. Les deux pays ont signé un accord à ce sujet qui définit le cadre de mise en œuvre du Louvre à Abu Dhabi
et précise les œuvres que les musées français prêteront pour 10 ans, ainsi que la politique d'exposition à 15 ans. Les Émirats arabes unis se sont engagés à verser des contreparties d'environ 1 milliard d'euros sur 30 ans, qui bénéficieront au musée du Louvre et aux autres musées partenaires de l'opération. 今ご覧いただいているのはアブダビのルブルアブダビの図でありますけれども、実は今お話ししたいくつかの計画の中で、このルブルアブダビだけが設計の面でも建築の面でも本当に形を持ち始めた唯一のプロジェクトです。このプロジェクトの歴史は2007年に遡ります。アラブ首長国連邦の政府がフランスに対してユニバーサル美術館の実現開発を依頼してきました。それはアブダビのサーリアット島の文化地区建造の枠組みの中においてでありました。こうして両国は協定を締結をいたします。こうやってルブル・アブダビの実現の枠組みが定められます。10年間にわたってフランスの美術館は作品を貸し付け、また15年にわたって展覧会制作を実施をするということがこの協定の中で定められます。アラブ首長国連邦はその代償として約30年間にわたり10億ユーロをフランスに支払うことを約束をいたしました。その代償金10億ユーロでありますが、ルーブル美術館とこの計画のパートナーになっている他の美術館との間で分配されることになっています。Pour mettre en œuvre cet accord de coopération culturelle, la France a créé une structure spécifique, l'agence France Museum, dont sont actionnaires quelques 12 des principaux établissements culturels français. Elle a notamment pour mission de réunir et coordonner l'expertise des musées français impliqués dans le projet du Louvre à Abu Dhabi dans les domaines suivants: définition du projet scientifique et culturel, assistance en matière de gestion de projet, de prêt des collections françaises et l'organisation des expos temporaires. このような文化協力の協定を実施をするために、フランスはそのための専門機関を設立いたしました。それがフランスミュージアムエージェンシーであります。そのエージェンシーの株主となっているのは、このプロジェクトに関わる12の主要な文化機関です。このエージェンシーの任務は、とりわけルーブル・アブダビ計画に関わるフランスの美術館の専門知識を集め、調整をしていくことです。その上はいくつかの分野にわたっています。学術文化計画を定義をすること、プロジェクトの計画管理、そしてフランスのコレクションから貸し出す作品に関して、また企画展の主催に関しての援助であります。Le futur Louvre Abu Dhabi ambitionne de devenir le musée universel du monde arabe et présente ainsi des pièces majeures qui seront axées sur les 4 grandes périodes de l'archéologie et la naissance de la civilisation, l'époque médiévale et la naissance de l'islam, la période classique de l'humanisme aux Lumières, ainsi que l'art moderne et contemporain. Le Louvre Abu Dhabi offrira à terme une vision globale de l'histoire de l'art mondial, vision qui évoluera inévitablement avec le temps. Cette évolution sera rendue possible par de nombreux prêts et l'enrichissement progressif de la collection et surtout par l'acquisition de connaissances et l'adoption d'approches nouvelles dans cette région du monde. 将来のルブル・アブダビの野心は、アラブ世界におけるユニバーサルな美術館になることです。そうして重要な作品を4つの時代に分けて展示しようと考えています。第1の時代が考古学と文明の誕生、第2の時代が中世とイスラム教の誕生、そして第3の時代がヒューマニズムから啓蒙思想に至る古典期、そして第4部が近代現代の美術です。ルーブル・アブダビは長期的に世界の美術史のグローバルなビジョンを示そうとしています。ただそのビジョンは必ず時代とともに変化するものです。そのような時代とともに変化に対応するためには、こうして多くの貸し出しを受けた作品が重要になってきますでしょうし、この国自体が持つコレクションが徐々に充実していくことが重要です。そしてとりわけ新たな知識を
し、このアラブ世界に新しいアプローチを導入することが重要になってくるでしょう。Ce musée est conçu par Jean Nouvel, l'architecte répond bien à sa définition. Je voulais que cet édifice offre l'image d'un territoire protégé appartenant au monde arabe et à cette région. Mêlant l'architecture moderne et inspiration puisée dans la tradition de la région, le projet traduit le désir de créer un musée universel dans lequel toutes les cultures sont réunies. Par son emplacement, il se trouve en équilibre entre le sable et la mer et protégé par un parasol qui crée une pluie de lumière. この建物の設計を行ったのはジャン・ヌーベルでありますが、ここではかなりよく自分が行った定義にかなうような建築物を考えていると思います。私はこの建物がアラブ世界とその地理に属する保護された領域というイメージになることを望んでいたと彼は言っています。近代建築とこの地域の伝統に根ざす着想とを取り混ぜたこのプロジェクトは全ての文化が集まるユニバーサルな美術館を作りたいという欲求をよく表すものです。その設置場所からしてすでにこの建物は砂漠、砂と海との間のバランスを持つものとなっています。そしてその建物を保護するのは光の雨を降らす日傘です。Le musée occupe une surface de 24 000 m² et ses 2/3 sont couverts d'une coupole blanche de 180 mètres de diamètre, élément caractéristique de l'architecture arabe. La disposition apparemment aléatoire et pourtant soigneusement organisée des ouvertures géométriques de la coupole s'inspire des feuilles de palmier tressées traditionnellement utilisées comme matériau de couverture. Ces ouvertures permettent de contrôler la lumière et la température dans un intérieur éclairé par une envoûtante pluie de lumière. Rappelons que le moucharabia et les rayons de lumière qui éclairent les luminaires se retrouvent un petit peu dans cette architecture-là. La construction a commencé en janvier 2013 à l'endroit où sera construit le bâtiment. Une plateforme provisoire en mer a été développée en 2009 pour permettre à l'ensemble des travaux d'avoir lieu dans un environnement sec. この美術館の表面積は24,000平米で、その3分の2が白い丸天井に覆われます。丸天井の直径は180メートル。この丸天井は実はアラブの建築の特徴的な要素です。そしてその丸天井に施された開口部でありますが、幾何学的で一見偶然の配置のように見えますが、実に入念に計算されて開かれている開口部です。これは屋根に伝統的に使われていた材料である編んだヤシの葉に着想を得ています。この開口部の調整によって内部に差し込む光や温度を調節することができますし、魅惑的な光の雨の照明を施すことができます。その光絶えず変わるのですが、昔メディナを照らしていた光、光線やムシャラビエというアラブ建築の有名な張り出し格子の窓を思わせるものです。建築工事は2013年1月に始まりました。その建築現場には2009年に海に突き出した臨時のプラットフォームが作られています。それは工事全体が乾燥した場所で行われるようにということでした。Nous abordons le Guggenheim Abu Dhabi, mais c'est un projet qui a été un petit peu mis en stand-by pour l'instant au niveau de travaux, étant donné que la priorité a été donnée au Louvre Abu Dhabi dans un premier temps et par la suite au musée de Sheikh Zayed. グーゲンハイム美術館について
お話をしなければいけないのですが、このグーゲンハイムプロジェクトは実は今スタンバイの状態です。なぜ工事も始まっていません。なぜならば、まず最初にルーブル、アブダビをというふうにプライオリティがそちらに行ってしまったからです。まずルーブル、アブダビ、次がシェイクザイド、その次にグーゲンハイムは回ることになっています。L'autre projet, c'est le Performance Art Center, conçu par l'architecte anglo-irakienne Zaha Hadid, conçu comme une plateforme consacrée au spectacle vivant. Il abritera une salle de musique, une salle de concert, un opéra, un théâtre, une académie des arts de la scène. Le bâtiment, qui s'éleva d'une hauteur de 60 mètres, est conçu pour attirer les visiteurs à l'intérieur et les acheminer vers les salles du spectacle sommet face au golfe Persique. Les foyers des 4 théâtres seront orientés vers le large. L'idée est que chaque visiteur puisse rester en contact visuel permanent avec les environs. Dans la salle de concert située au-dessus des théâtres, l'immense baie derrière la scène encadrera une vue spectaculaire sur la mer et la ville. パフォーミングアートセンターです。パフォーミングアートセンターを設計したのはイラク系イギリス人の建築家ザハ・ハディドです。彼はこれをライブアートの基地のプラットフォームのように考えました。このパフォーミングアートセンターには音楽ホール、コンサートホール、オペラ劇場、演劇の劇場、そして舞台芸術アカデミーが入ることになっています。建物自体の高さは62メートルで、訪れる人をまず中に迎え入れ、そしてだんだんと上にあるさまざまなホールに向かい合わせるようにしています。その上の部分はペルシャ湾に面するものです。4つの劇場のフォアエはすべて沖に向かい合うように作られています。考え方として訪れる者全員が環境を絶えず視覚的なコンタクトを保ち続けるようにということなのです。劇場の頂点にあるのはコンサートホールなのですが、巨大な窓が舞台の後ろにあって、海と街との目覚ましい光景を提供する予定です。Vous voyez ici la plateforme qui a été construite déjà pour accueillir ce projet. ご覧になっていただいたのはプラットフォームでありまして、このプロジェクトを建築をするためにすでに作られたプラットフォームです。L'autre projet prévu dans cette île, c'est le musée maritime, conçu par l'architecte Tadao Ando. Cet élégant bâtiment abritera l'histoire maritime des Émirats arabes unis. L'architecture de l'édifice est définie par un espace unique sous forme d'un voilier, sculpté à partir d'un volume simple. La structure du bâtiment se dresse comme une porte ouverte sur la mer et définit un espace de rencontre entre les deux éléments paysagers importants dans la culture de cette région, la terre et l'eau. 同じ島に作られるもう一つの建物は海洋博物館です。設計をしたのは安藤忠雄で、この優美な建物にアラブ首長国連邦の海洋の歴史にまつわる作品が収蔵されることになっています。この建物の建築家はこの建物を帆船の形をした唯一の一つの空間として定義をいたしました。シンプルなボリュームに彫り込られたようになっています。この建物のストラクチャーは海に向かって開かれた門のようです。このようにして大地と水というこの都市の文化の2つの重要な風景的な要素の出会いの空間を作っています。Nous passons à un autre pays voisin, c'est l'Arabie Saoudite. Et nous allons évoquer le centre du roi Abdelaziz pour la culture mondiale qui se construit actuellement à Dhahran. Ce projet a été initié par la puissante compagnie pétrolière saoudienne Saudi Aramco pour promouvoir le développement culturel dans ce pays.
それでは隣の国サウジアラビアに移ります。現在サウジアラビアではキング・アブドラジスセンターフォー・ワールドカルチャーがダーランに建築中です。このプロジェクトを主導したのは強力なサウジアラビアの石油会社サウジアラムコであり、それはこの国の文化の発展の振興のためということでした。Ce centre abritera un musée, une bibliothèque, un théâtre, un cinéma ainsi que d'autres activités périphériques. Le site choisi pour sa construction se trouve à proximité du premier puits de pétrole découvert dans la région. Le concours international lancé pour choisir l'architecte a été remporté par le cabinet norvégien Snohetta, celui qui a déjà remporté la grande bibliothèque d'Alexandrie. Ce dernier a conçu un bâtiment qui s'inspire formellement de la géologie de l'Arabie Saoudite et des formations rocheuses qui préservent l'énergie pétrolière. Au centre de la structure se dresse la tour de la connaissance, ce qu'on voit, qui plane au-dessus du reste du complexe culturel avec de petites formes montagneuses flanquant chaque côté. Les courbes subtiles de l'extérieur du bâtiment sont vêtues d'une façade métallique en acier inoxydable. Par opposition à cette façade industrielle, l'aménagement intérieur intégrera des techniques de construction traditionnelles et des matériaux naturels comme l'architecture en terre et une architecture rustique. Le centre devrait être achevé en 2015. この建物、このセンターは美術館のほかに図書館、劇場、映画館、そしてその他の付属施設が収められる予定です。建築の場所として選ばれた場所は、この地域で最初に石油、原油が発見された油田の近くです。国際的なコンペが行われまして、それを勝ち取ったのは、ノルウェーの建築事務所、スノベッタ事務所でした。スノベッタ事務所は実はすでにアレクサンドリアの大図書館のコンペにも勝利をしています。スノベッタ事務所は、このサウジアラビアの地質学、それからそうした石油、原油のエネルギーを守る岩の形から着想を得て設計を行いました。このストラクチャーの中心に知識の塔と呼ばれるタワーがそびえます。そしてそれが傍らにある、両側にある文化複合施設を見下ろす形になっています。そちらの方は両側に張り付く山のような形をしています。この建物の実に微妙な曲線、外側から見ると微妙な曲線がありますが、これはステンレスによる金属のファサードをかぶせられることになっています。このような工業的な感じのするファサードに対して、内装では伝統的な建築技法や天然の素材、例えば土でできた家だとか農民の家などに使われているような天然の素材が取り込まれる予定です。このセンターの落成は2015年の予定です。On revient à Abu Dhabi pour visualiser quelques images du musée national Sheikh Zayed consacré à l'histoire des Émirats et qui a été confié à Norman Foster. アブダビにまた戻ります。そして何回か、シェイク・ザイード、のアラブ首長国連邦の歴史にまつわる博物館についての様子を見ていただきたいと思います。Voilà un petit peu une idée sur l'état des lieux, de ce qui existe et des projets qui sont projetés pour l'avenir dans cette région. Merci de votre attention. シェイク・ザイド歴史博物館ですが、設計はノーマン・メイラーでした。今このようにしてノーマン・フォスターでした。このようにしてこの地域の歴史から何が残っているか、プロジェクトがどういう状態にあるかということについてお話をいたしました。どうもご清聴ありがとうございました。